ARSOr hélaf aññí bídiyo nogorídde aijja boóut deri óigiyoi goi. Aññí ki ARSOr hélaf infomecon nofaidde né? Kemor mazé ARSOr fuainde gór thelédde, ARSOr fuainde dhahañti gorédde, héndilla infomecon aññí faiyí. Fai baade yó aññí ARSOr hélaf bídiyo nobanai boói así. Edún hoiyí hoiyí ri. Aró kiyólla hoitám buli hoiyóre aññí nizam mari así. Aññí kiyólla nizam mari así. ARSOr fua uggúaye añáre aiyóre galali gorér. Sún sún aiyóre añáre galali gorér. Añár maáre galali gorér. Tuáñrár fuaindóre tuáñra iín cíkaiyó de né? Endilla torbiyot diyó de né? Aijja aññí Malaysia así buli ite añáre galali gorédde. Aññí zodi aijja kemot óitam añáre mari félto. Étolla hoóidde ARSOr ziín niki komandar lebelot asó, siniyar lebelot asó, fuaindóre sóole de héndilla lebelor mazé asó, tuáñrár fuaindóre tuáñra sóolo. Hás gorí fua ibár dithíyel aññí dira, tuáñra siníba. Aññí sóong gorí hoi faijjúm, fua ibá ARSOr, fua ibá añár loi yar age hotá hoiyé, fua ibáye hotá hoiyé, fua ibáye aró uggúa ARSOr gom manúic loiyóre añár loi zuhazuk gorá dil. Fua ibá kem 8 yáto kem 9 ére táke de. Fua ibár fúñottún ar uggúa maincór loi añár loi hotá hoór diyé. Fua ibá loi aññí loiyóre ódode yar age yó mottó matamati óito laiggíl, kintu manúic ibáye cúndor hotá hoónor zoriya fozat no. Manúic ibá gom, ehóno foijjonto añár loi gom asé. Manúic ibáttu maf sai, aijja ARSOr hélaf añáttu endilla hoó foré de yíanolla. Manúic ibá sóiyi sóiyi hókkor manúic. Endilla hodukkún ARSOr bútore biyadofi goré de fuain asé de yá, inor zoriya ARSOr nam muúmikká aró hóraf óibo. Étolla hoóidde, ARSOr zodi namoré sóoli rakíto mone hoódde ói tákile, tuáñra endilla fuain inóre ekcen lo. Aññí fua ítar Facebookor peicor fothíyo di, ítar nombóró dira. Añár loi fua íte hotá hoiyé. Yar age fua íte añár loi hotá hoói, matamati mikká ófan laiggíl, héddur fozat no, noói baade fua íte ar uggúa ítar bodda manúic loiyóre añár loi hotá hoór diyé. Manúic ibá gom, sóiyi hotá hoiyé, kintu gail tail estemal nógoré. Akérittún manúic ibá loi aññí loi fuaijja boni giyói. Akálaf gom óile ARSO uggúa. Aññí manúic ibáre bukot bazai loiyum. Yían óiye de añár torika. Fua íte añáre hóirani gorédde deriyót. Mazé maijja bon ógil goi. Yar mottó cúru goijjé íte añár loi. ARSOr komandar in cif né, Mastor Ayub. Zetará zetará hái lebelor mazé asó ARSOr manúic, meérbani gorí tuáñrár fuaindóre tuáñra sóoli faillé sóolo, sóoli nofarór en hoilé, aññí zodi boddac gorí nofarí en hoilé, fisé añáre tuáñra hóraf nohoiyó. Meérbani gorí, meérbani gorí, aññí tuáñráttu yían maf sair, tuáñra fisé añáre hóraf nohoiyó. Kiyólla ARSOr fua en hoilé añáttu ARSOr nam dóriyoré fua ítaré gail diya zaibou. Hétunor mazé añáre tuáñra hóraf nohoiyó. Aññí tuáñrár hañsé e insáf fán diddiya. Íte eggúa januar, meérbani gorí ítaré tuáñra rukó, rukí nofaródde ói tákile, rukí nofaródde ói tákile, aññí hondila hondila hoói félai, hondila hondila gorí félai, yían aññí dó nize nozaní. Íte sún sún galali gorédde, sún sún. Aññí ekkán fothó tulíle héçe aiyóre ana sún añáre galali goré. Buzón né? Añáre inboxot zaiyóre añáre galali goré. Añáre ARSA banar. Aññí no ARSA, no ARSO, no ARA, no Islami Mahaz. Kintu hókkor uore ze tákibo, híbar loi aññí así. Hókkor uore zodi ARSO táke, aññí ARSOre bukot bazai loiyum. Hókkor uore ARSA tákile, híbare bukot bazai loiyum. Hókkor uore ARA tákile, ARAre bukot bazai loiyum. Hókkor uore Islami Mahaz tákile, híbare bukot bazai loiyum. Hókkor uore zodi notákibo, aññí honikor fúañti no. Buzón né? Aññí lamba hotá ar nohoiyúm, meérbani gorí. Añáre tuáñra eggúa midiya hísafe dekó. Añáre tuáñra honó gurufot hé dhakottú nodekíyo. Honó gurufór zodi bek goríyoré manúic uggúa hotá hoó, manúic íba koumolla ham gorí nofaré. Manúic íba guruf gorí fare de. Aññí honó guruf no. Aññí eggúa frilens midiya hoilé hoó, zikká hoibó hoó, eggúa social media user hoilé hoó. Aññí eggúa héndilla eggúa manúic, añár koumor hókolla bóliyoré, añár koumor mosálar mazé aññí mati de. Toi yían añár hók, aññí matibólla hók asé. Te héndilla matir bóli ARSOr fuaindóttun añáre aiyóre galali gorá noforibó, añár loi aiyóre biyaddofi gorá noforibó. Meérbani gorí biyaddofi gorédde ziín ARSOr fuain asé, iínor hélaf tuáñrattún ekcen luwa foribó. Noloódde tákile very simple, aññí loiyum ekcen. Aññí hondilla gorí loiyum, aññí ki ítarare lof faiyum né? Aññí zeddúr fari héddúr aññí bídiyo banaiyóre añár ekcen aññí loiyum deri. Hétunor mazé tuáñra añáre hóraf hoibá saiyó. Aññí tuáñrare yían zanai didde, yían tuáñrar zimma, tuáñra ekcen loilé faror, noloilé faror. Aijjó aññí zubanottún bura bebár nogorír. Ibá foila sátor uggúa wanin ARSOr fuaindólla. Ziíne añáre galali gorér ítaralla. Aññí bafi de, honó uggúa dhaáir fuainde añáre galali nogoré. ARSOr fuaindóttu añáre galali gorá foré. Aññí ARSOr ki goijjí de? Añáre kiyólla sún sún galali gorór? Úciyar. Añáre larilé aññí cúru gorí dilé 2027 foijjonto añáre bon gorí nofaribá. Aññí héndilla cúru goijjúm. Assalamu alaikum. Malaysiar mazé añárar koumor babote onlainor mazé dhoilla bodhoilla naforotti ókkol foila de, iínoré bondó goríbolla buli de dec bidecór ar Malaysiar 74 gua NGO torfóttu aros goijjé. Zere Malaysiar UNHCR torfóttu online or mazé ehón uggúa campaign solodde ibár babote ki gorá foribó de ar ki gorá no foribó de yíanor babote Malaysiar UNHCR ottu uggúa zoruriya message o update diyé. Malaysiar UNHCR ottu hoiyé de community ókkolore ekkán monot gorí diya de online ottu basi tákibolla buli aré, zeçé ehónor time or mazé online or mazé dhoilla bodhilla nafuroti ókkol, héndilla duk lage de, héndilla post ókkol Malaysiar mazé asé de refugee ókkolor babote goré de. Toi iínoré juab ógera ókkol no dile bála óibo. Kiyólla héen hoilé zodi se añára juab ógera ókkol dir héen hoilé bolke añárar uore mosibot ókkol aibó. Etolla buli aré añára nizor hefazotolla buli aré zeénni lekaleki ókkol gorér itarare juab ógera ókkol no dile bála óibo héen hoi aré Malaysiar UNHCR torfóttu hoiyé. Zeçé aró Malaysiar UNHCR ottu hoiyé de online or mazé dhoilla bodhilla nafuroti ókkol foila di itarare juab ógera ókkol no diyó. Ar zodi se tuáñre dhoilla bodhilla dómki ókkol der héen hoilé hítarar account híinore block gorí diyó. Toóu zodi se tuñí dóri se hefazot nai de hían dóri se báfot dóti gile tuñí biccác goró de héndilla manúic uggúare tuáñr hotá híinore buzáiyo. Ar tuáñr uggúa community leader ore buzáiyo, ar onnoile uggúa refugee organization ore buzáiyo, ontoile uggúa héndilla group, ze group óiye support goré, héndilla uggúa group ore tuáñre dómki ógera ókkol de iínoré buzáiyo. Zeçé aró Malaysiar UNHCR ottu hoiyé de tuáñr nizor personal information ókkolore online or mazé share no goijjó, zendilla niki tuáñr phone number, góror address, héndilla tuáñr document, tuáñr góror location foijjonto online or mazé share no goijjó, ziínor zoriya tuáñr uore hótara ait fare. Zodi se online or mazé dhoilla bodhilla nafuroti ókkol foila di iínoré dóri se tuñí dóri se bondó goittó sódde óite gile tuñí hítarar post ore report goijjó, taáke social media platform company ókkole hítarar uore action loi faribólla buli aré. Zeçé Malaysiar UNHCR ottu aró hoiyé de Facebook, Instagram, TikTok, héndilla X, Twitter, oinno oinno social platform ot héndilla nafuroti ókkol foila de, iínoré hondilla gorí report gorá foribó de híano hítara nizottú hoi diyé. Zeçé aró Malaysiar UNHCR ottu hoiyé de, tuñí héndilla community organization ókkol loiya tuñí contact gorí faribá, NGO ókkolor loi héndilla taallukat asé de partner ókkol loiya aró contact gorí faribá. Ar Malaysiar UNHCR loi aró héndilla zuhazuk asé de, héndilla communicate asé de, héndilla community r group ókkol ziíne tuáñre dase protection dibo, iín loi aró tuñí de zuhazuk gorí faribá héen hoi aré Malaysiar UNHCR torfóttu hoiyé. Zeçé aró Malaysiar UNHCR ottu hoiyé de monot rakíyo, online or mazé juab diyattú aró nizor safety ar nizor hefazotoró beci zoruri buli Malaysiar UNHCR torfóttu hoiyé. Etolla buli aré añára online or mazé ehón lekaleki ókkol no goille bála óibo, ziínor zoriya añárar uore aró hóraf asor ókkol foribó. Etolla buli aré Malaysiar UNHCR ottu online or mazé zitara añárar babote lekaleki ókkol gorér, yáni añárar babote dhoilla bodhilla hóraf lekaleki ókkol gorér, itarare juab ógera ókkol no dibólla, ar online or mazé dhoilla bodhilla respond ókkol no dibólla buli aré Malaysiar UNHCR torfóttu aros goijjé. Raittán zete lamba óiye, dure lager añárar sofar. Zendilla andar óibo, ekdin ói zaiboi fozor. Añárar hók ín añára loiyum, hók magite kiyór dhor? Beci din andar no táibo, ekdin ói zaiboi fozor. Rohingyalla kurbani der añárar sa, dine raite no gum zai ham gorer ar sa. Raza dilla sugot gum no di, ar saye ham gorer feçot bát no di. Ek mor raza dilla.